Абусупиян Акаев оьзюню китабында «Пайхаммар ёлу булан» деген гьалиги заманны гьакъындан 85-нчи бетинде яза, къарагъыз мунда язылгъан аягъа. Оьзюню вакътинде, гьали заманда илму артгъан, кёп китаплар геле экеклерден, тезги китаплар билмегенлер гьали билине. О сагъат бир адамлар, гьалигилер кимлердир, паланлар, тюгенлер, кёп болгъан артдагъы моллалар деп айтып, гьар заман сёйлейген адамлар бола. Озокъда, оьзлени ачувлугъундан, бир гюнчюлюгюнден айта. Тек къарагъыз, Абусупиян Акаев оьзюню китабында не деп яза. Бизин жагьиллер, оьзюню заманына адамлар айтгъан гьакъында айта. Бизин жагьиллер гьаличе яхшыны ямандан айырып да билмейлер дей. Оьзюню вакътини жагьил яшланы гьакъында айта. Олардан кёбюсюню янында гьали арив де, эрши де тенг дей. Амма даим булай къалмас. Гьали бизин жагьиллени аввал заманы бара-бара 50 йылдан, 100 йылдан сонг буса да, гьар затны англап айырагъан жагьиллер кёп де болур. Ол заманда яхшы да, яман да айрылар. Арив де, эрши де бир болмас. Арив юрюр, эрши сюрюнюр. Асил ишленир, осал ташланыр дей. Къарагъыз, нечик багьалы сёзлердир булар. Оьзю бу, шунда язылгъан 1911-нчи йыл деп къарагъанда, бу басмаханадан чыкъгъан ошай бу вакъти. Шу 100 йылдан сонг деген заман гьалиги вакътиге геле шу. Гьалиги охугъанланы гьакъындан Абусупиян Акаев айтгъан, къарагъыз бугъар. 100 йылдан сонг буса да, гьар затны англап айырагъан жагьиллер кёп де болур. Мадрасаны охуп чыгъагъан къадилер болсун, имамлар болсун, алимлер болсун, кёп болур деген. Ол заманда яхшы да, яман да айрылар дей. Адамлар билежек дей, не зат эрши, не зат яман экенни. Арив де, эрши де бир болмас. Арив юрюр, эрши сюрюнюр, асил ишленир, осал ташланыр. Багьалы сёзлер бек англайгъан адамлагъа.